Çıra çıkarmak için, çam ağacı köklerini veya kuru, yaşlı gövde parçalarını bul, özellikle ölmüş ya da kesilmiş çam ağaçlarının dibinde çıralı odun olur. Odunun iç kısmında daha sarı, parlak, reçine kokulu ve ağır olan kısımlar çıra olur. Balta veya bıçak kullanarak çıkar. İnce şeritler haline getir, yakması daha kolay olsun diye ince yontulmuş şeritler halinde hazırlayabilirsin. Bu ve bunun gibi videoların gelmesi için kanalıma abone olup beğenmeyi unutma.